Tuni in ah i kikupkhop dingin ah Lai Siangtho bang deih ka hi hiam cih leh, Rom a lian 13, Rom a lian 13 a neu 11na teel ing. Rom a lian 13 a neu 11na. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in theita na hih manun, tua bangin na ngamta ding uh hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i up cil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw hi. I simkhiat Topa kammal tuni-a a sim ahi kei ka hi zongin ah, hong genkhia kei ka hi zongin, a za a ngai mimal khat kim ciat in ah i nuntakpih leh Topa in ama kammal hih Lai Siangtho tawh hong hopih ngiat ta hen ci-in ah gen nuam masa ing. In ah Pasian kammalte kikum khawm ding i hih manin ah ki-apna khat nei phot ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni-in na tate thupha nong pia a, Topa Pasian aw, ka nuntakna hute mah zong nong kawm lai a, Topa Pasian, leitungah ahih leh Topa natna, Topa dipkuat patauhna, sihtheihna mantheihna tampi tak omin hun hoih lo kawmkal panin na tate khatvei na kammal tawh ka omna pek panin Topa kikum thei dingin hun manpha mah nong ngahsak veve manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, utsawlna khempeuh na ngah hi ei Topa. Tuni-in ka genkhiat ding kammalte, na kammalte Topa na tanu genkhia ding ka hih manin ka muk ka kamte mah zong thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, hih ka kammalte mah zong a kisam kul na sakte hong pholak inla, Topa Pasian, kul le kisam lote mah zong genkhia loin Topa, nangma minthanna, nangma ngamzai nadingin Topa nong zat zawk ding utin ka Honpa i Jesu khat bek min suangin ka muk, ka kam, ka lungsim, ka ngaihsutna khempeuh nangma khut puak muanhuai sungah apin thu ngen ung, sangin Topa le ka Pasian aw. Amen. I Lai Siangtho simna ah, i Lai Siangtho simna ah en hi lehang, tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in theita na hih manun ci maw? Theita na hih manun tua bangin na ngamta ding uh ahi hi. Tu-in note khua phawk unla na khanlawh ding uh hun ta hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in nong kem in ah i nuntakna hute hong kawm lai-in, bek tham loin tu laitakin ah leitungah hun sia mahmah kawmkal panin ah Topa lampi hong honsak veve in ah, eite hih bangin ah online ah kikhop theihna thupha hong pia veve ahih manin ah i lung a dam mahmah hi. Tua bek tham loin ah tu laitakin ah hun i et tak ciangin ah i theihtheihsa ahi zongin ah, tuni i thak a thakin ah i phawk kik ding in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, tuni a dingin ah mal nam thum, nam thum ciat thum in ah ka hong teel a. Nambat khatna hi leh bang ahi hiam cih leh thumanna hi in ah, nambat nihna hi leh bang hiam cih leh Topa in eite hong teel, hong telna le eite a dingin ah a sia hong gelsak lohna pen nambat nihna ah ka gen nuam a. A thumna ah bang hiam cih leh, hih hun sungah Topa nang le kei bang kisamsa i hi hiam cih tawh, tuni hih teng thum tawh i kikupkhop dingin ah ka hong teel hi. En suk in ah hi lehang, nambat khatna in ah a thulu neu in ah bang gen ka hi nuam ka hi hiam cih leh, hih thumanna i cih tak ciangin ah, den a i siapan zong tampi tak hong gen khin hi. Man mahmah hi. Hong genna zong ahi vive ahih manin ah, hih thumanna pen koi munah en ding i hi hiam cih leh, hih Lai Siangtho Rom laikhak a lian 13na a neu 1na hong sim ding hi ing. A lian 13 a neu 1na bang na gen hiam cih leh, a kuamah peuh in hong ukte thu, hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh Pasian thukimpih loin kuamah in ukna thu nei lo hi. Ukna thu nei i cih mite in Pasian koih mite ahi hi, ci-in ah hih Rom Lai Siangtho sungah na na kigelh hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kong simna mun pen Paul in ah Rom khua a Khristian mite i zuih ding thu a atna na hi hi. Tua mah ute naute, khatvei ngaihsun kik leng, hih Lai Siangtho mun pen thu um lote zuih dingin ah a at hi lo a, thu um mi ahi Khristian mite i zuih ding a at ahih manin, hih thu i zuih ciangin ah eite in i thumanna pen i uplahna le Pasian i muanlahna hi zenzen lo a, mite mai-ah limpha i lakna hi cih pen i kiphawksak nuam hi. Bang hangin ah hong kici, thu hong kihilh, hong kigen khat i manna pen mite mai-ah limpha i lakna bek tham loin mite a huh le mite a panpih na hihna, na kipiakkhiatna ahihna zong i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah ute naute, khat veivei ngaihsun in hi lehang, Pasian in hong kem lel ding hi, kei Pasian ka um hi, ci-in zong kingaihsun thei kha mah hi. Hi mah hi. Hih i thuman hangin ah, tu laitakin ah, a minthang mene, tu laitakin ah i natnate mene, i natnate pen i thuman hangin ah a kingah zo lo ding hi peuhmah lo a, Topa hong kepna hangin ah a kingah ding ahi, a kingah lo ding hi bek ahih manin, tuni-in nang le kei in hih Paul in ah Rom khua Khristiante kiangah a ngen thu in, thu na mang un hi phot ahih manin, tu-in ah eite i i sep theih pen thuman ahi hi, ci-in ah thu masa in ah ka gen nuam hi. Tua tuni ah ei zong a thumangte i hih manin, tuni-in zong mi tampi omkhop ding hoih lo ahih manin, hih bangin ah i melmuh tongsan tawh Pasian thu a kikumkhawm thei i hi hi, ci-in ah ka gen nuam hi. Tua ahih manin ute naute, khat veivei khat le khat i upna le i sannate kitelkhial thei hi hi ngang a, ahi zongin ah tuni-in hih Lai Siangtho mun pen Paul in ah thu um mi Khristiante tungah a khak ahih manin, tuni-in zong i Pasian nang le kei hong hopihna, na kidawm un, thu na mang un, na pilvang un, cihtakin hong hopih hi zaw ding hi, ci-in ah a masa in ah tha i kipia nuam a, i kigen nuam hi. Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. A nihna ah, thu nihna ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Topa'n eite hong tel a, eite ading a sia a ngel ngei het lo i Topa ahihna thu ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh, khat veivei teh Topa'n kei hong thei lo ahi tam ci-in ah, haksat gentheihna i thuak hun takteh i lungneu in i om hun zong ni hi, i ci le sa tawh ahih manin ah i om hun zong om thei hi. Ute naute, i Topa'n hong tel lua hi. Matthai a lian 10 a neu 3na sungah bang na gen hiam cih leh, note ahih leh, na lutung uh ah na sammal phazah nangawn uh ka hong ciaptehsak hi, ci mawk hi. Ute naute, ngaihsun hi lehang, tu laitakin ah nang le kei in ah i lutungah i sammal a thei ki-om lo ding hi. Ahi zongin i Topa'n ei le ei i kitheih sangin ah i Topa'n hong tel zo hi cih pen hih Lai Siangtho mun in ah hong lak mahmah hi. Tua ahih manin i Topa mai-ah ei i kisel zawh ding a om lohna zong hong kiphong hi teng hih Lai Siangtho in ah hong gen mahmah hi. Late lai-at pan bang na gen lai hiam cih leh, ka nu sung panin nong phuituah hi. Ka pau ma nangawnin zong ka paukhiat ding thute na thei khin hi, ci-in ah na na nget lai hi. Tu laitak hih khuahunte sia in ah hun hoih lo sungah i om laitakin ah i Topa nang le kei i gamtat zia ding, i nek ding, i dawn ding, i silh ding, i ten dingte hong thei lua, hong tel lua i Topa hi cih pen kiphawksak nuam pahpah i hi hi. Khat veivei ciangin ah ei i haksatna, i gentheihna tak ciang, ka Pasian mate koi ah om mawk hiam, kei hong hon lo kha hi hiam ci-in ah lungpatau in i om laitak na lengin zong, ka ta aw, lau kei in, nang kiangah ka om tawntung hi, hong ci tawntung i Pasian ahih manin, tuni-in tua i Pasian, tuni-a nang le kei i biak Pasian, a nungta Pasian ahi hi. Nungkal sungin ah thawhkik ni, thawhkik Easter Sunday ahi zongin ah, Good Friday te ahi zongin i bawl hi. Ute naute, thu um mi nang le kei a ding hihte pen a thupi penpen ahi hi. Thawhkikna in ah gualzawhna, i Topa Jesu nang le kei a ding hong sihna, gualzawh a thawhkikna hi a. Tuni-in tua thawhkikna vangliatna eite sungah a om ahihnate zong i tel ding thupi hi. Mi tampi takin ah dipkuat patauhna le tu laitak leitung huan luan zia i et tak ciangin ah dipkuat huai lua mahmah in, mulkim huai lua mahmah in mi a luang a luangin hanmual a hong ngetsak hi. Ute naute, hih hun sungah i ngaihsut dingin ah bang deih ka hi hiam cih leh, Topa nang le kei hong kem hi. Topa nang le kei a dingin ah a sia hong ngelsak het lo ahihna tuni-in ah i gen nuam lai hi. Khatvei lai-in ah khualzin mipa khat khual hong zin in ah hong pai hi. Tua khualzin in ah hong pai laitakin ah tua mipa in ah a khawl nading mun, a man a khawl nading mun pen ngaihsun in ah koi a khawl leng nuam ding hiam ci-in ah ngaihsun in a om laitakin ah a mailam a et leh mawngkung khat mu hi. Tua mawngkung in a ngei a tun tak ciangin ah tua mawngkung nih a liaf amah lum in ah om hi ci. Tua leh tua mawngkung a et toh tak ciangin ah, nu, hih mawngkung aw ngei, en ka et tak ciang en hi leng, a kung en leng la gol mahmah in ah, a ngahte en hi leng neu mahmah hi. Bang hang a kung tawh kituak kei si e maw, ahih kei leh a kung tawh, a kung gol ahih teh, kei ngaihsutna in hi leh a kung ngah, a kung gol ahih teh a ngah zong gol ding hi ci-in ka ngaihsun hi ci. Ahi zongin tua a ngaihsut kawmkal panin ah amah pen hong mengmek kha hi ci. Tua hong mengmek khak tak ciangin ah a tung panin ah tua mawng ngah a tang pen ama i maitang ah hong kia lian hi ci. Tua tak ciangin ah khang lo lian hi ci. A khan lo lian tak ciangin ah, aw, den a ka thu ngaihsut aw, hih mawngkung pen a kung gol mahmah ahih manin ah a ngah zong gol leh kilawm ta maw ci-in ka ngaihsut pen, a ngah a gol hi zen leh kei bang ka suak ta maw ci-in ah tua khualzin pa in hong ngaihsun hi ci. Ute naute, khat veivei mihing i hihna panin ah, mihing i hihna panin ah kilawm hi, hoih hi, hoih ding hi ci-in ah i gel sitsetna om hi. Ahi zongin ah hih khualzin pa in ah ama kilawmsakna bangin ahi lo a, a tung a ngah ahih ciang, aw, ka Pasian aw, ka Pasian in kei a dingin ah a hoih a gel ahi ta ve maw ci-in ah phawk kik hi. Tua ahih manin tu laitakin ah i nuntakna sungah khat veivei en gel in ah, en hoih kilawmsa in i vai ding khempeuh i gel a, ahi zongin ah i gel bang hong tangtun loh takteh, aw Topa, kici kha thei hi. Ahi zongin ah tua hong tangtun lohna mihing lam panin ah i muh tak ciangin ah kilawm hi i cih khat, bang hangin ah ka gel bangin ah tangtung lo hiam i cih khat pen, hoih i sak khat, i gel diudeu khat pen hong tangtun loh tak ciangin ah, hong hih theih loh tak ciangin ah, Topa in kei a dingin ah a hoih, a hoih zaw hong gelsak hi ta maw cih pen i phawk dingin ah ka deih hi. Tu laitak hun en hi lehang, khuahunte si mahmah in, khuahunte hoih loin, mite lupmun tung ngakin, dah le kahna thuakin, naptui khituite luang ziahziah na mun tampi om hi. Ute naute, tuate a dingin zong i thungetsak ding nang le kei tavuan i nei hi. Bek tham loin tu laitak nidangin khatvei lai hun lai-in ei hih bangin ah, lai pan ahi zongin hih bangin ah a kikhawm dingin ah i ngel het kei kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in eite geelna hi ahi leh biakinn ah kikhawm ding hang a, thawhkikte hoihtakin mang ding hang a, bek tham lo i innkuan in ah kikhawm ding, innkuan in ah i biakinn mipi khempeuh kikhawm ding, nuamsa ding, ci-in ah i geelna om ding hi. Bek tham loin nasem silbawl bawlte zong nasepna silbawlna, tu kha na sem lai hi leng ka leiba tua teng khempeuh loh zo ding. Tu kha in ah ka lei tua sem lai hi leng, tua teng pia kha zo ding. Tu kha tua sem hi leng tua loh zo ding. Ahi zongin ah sem tua, tu kha sem lai hi leng sum tua zah khol zo ding. Ahi zongin ah ngeelna tampi nei kha ding hi hang tuni nang le kei. Ahi zongin ah i ngeelna bangin ah hong piang lo hi. Tuni bang in i ngeelna bang hi leh biakinn ah kikhawm ding hang a, eite kimu ding hang a, kinawhset ding hang a, i khutte kilen ding hang a, kihopih ding hi hang. Ahi hang zong eite ngeelna bangin ah hong piang lo hi. Hih bangin ah hong pian loh tak ciangin ah ute naute, ei hih bang hang hiam cihte hi zaw loin, aw, kei ngeel bangin ah hong piang hi zen in ah, kei lamet bangin ah hong piang hi in ah, hoih ka sak bang hong piang hi leh kei a ding a lauhuai zaw hi kha ding hi cih pen tel zaw a, hih bangin ah i ngeel bangin ah a pian loh ciangin Topa'n kei a ding a hoih zaw khat hong ngensak hi ci-in ah i tel dingin ah tuni i kihanthawn nuam hi. Topa'n a thakin hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua manin ah tu laitak hun sungah, tu laitak hun sungah i Topa'n nang le kei pen bang sem ding le bang bawl ding hong deih ahi hiam ci-in ah nambat thumna ah i gen nuam hi. Hih hun sungah i Topa'n nang le kei bang sem ding, bang bawl ding i hi hiam cih i gen ma-in Lai Siangtho mun khat i sim phot ding hi. Luka a lian 10, a neu 38 na panin ah 42 na. Luka a lian 10, a neu 38 panin ah 42 na. I muh a le i omna tek panin ah simkhawm ding hi hang. Amaute a pai laitakun khua khatah Jesu banga Martha a kici numei khat in a inn ah na tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Martha bekin na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong semsak hi lo, ni lo, phamawh sa lo na hi hiam? Kei hong huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin ama nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Ute naute, tuni in ah hih thu thumna, tu hun in ah nang le kei in ah bang sem ding, bang bawl ding i hi hiam ci-in ah i lungngaih dingin ah ka deih mahmah, ka thukhup nading le hi-in, tuni a dingin ah thupi i thalak khop mahmah dingin ah ka bulphuh pen ahi hi. Tua manin ah ute naute, hih Lai Siangtho sim in, hih Lai Siangtho lungngai khawm hi lehang, Mary le Martha te unau i nuntakna kimu thei hi. Hih nuntakna nam nih kimu thei hi. Mary in ahih leh, ute naute, Mary in ahih leh i Topa Jesu thu ngai-in om hithiat hi. Ahi zongin Martha ahih leh nasem silbawlin gim kisa mahmah in, Topa aw, kei nasem gim ka hehsuak ta hi. Ka nau in hong huhsak in ci-in, hong sawl in cih zah dongin amah gim kisa in na na om hi. Hai leh, tua hi leh, hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah, tu laitakin ah I Topa hih hun sung le i neih lai hunte sungah, i nuntaknate sungah Topa nang le kei bang sem ding hong deih ahi hiam cih i lungngaih ding ka deih hi. Ute naute, lungngai taktakin hi-in khatvei ngaihsun phadih in hi lehang i nuntakna sungah khat veivei i buai loh ding tampi tak i buai hun na om mawk hi. Leitung a om i hih manin i nuntak, i khuasak zia ding, i nek, i tui dawn ding tawh i buai hun zong tampi tak om hi. Bek tham loin i vak suk i vak tohna vai tuamtuam tawh zong kibuai thei hi. Tuni-in Jesu in ah Mary amah pen a hoih, a kisam, mate, a kisamna a sem ahi hi ci mawk ahih manin, tuni-in khua hoih takin ah kei a kipan i nuntakna sungah i lungngaih dingin ah, i phawk dingin ah, i nuntakpih theih dingin ah, Topa i kisap hong sak i sepkhak ding thupi mahmah ding hi ci-in ah keima nuntakna a thakin ah ka kiphawk a. Tuni-in ah i kikhopna ah zong tuni hong a ngai mi khempeuh kei tawh a kibangin ah Topa in hong lawng ngiat ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topa kisap bang ahi a, nang le kei i sep bang ahi hiam ci-in ah lungngai ding hi hang. Ute naute, tu laitak bang na kisem kha loin a om mi tampi tak om hi. Hihte zong nang geelna hi het lo kha ding hi, kei geelna hi het lo kha ding hi, i gen khin hi. Ahi hang Topa in geelna khat, Topa in nang le kei a ding hoih lam hong geelsak cih pen i phawk tinten dingin ah ka deih hi. Tuni na hong kikhawh, na hong kisepsak lo, i na om un hong kicihna in bang hiam, Topa in kei a dingin ah bang a hoih hong geelsak ding ahi hiam cih pen tuni nang le kei pen i lungngaih phat mahmah ding le hih i lungngaihna bek hi loin Topa i eite i deihna hi zul loin ah, i Topa deihna bang ahi hiam cih pen, i Topa in nang le kei kisap hong sak bang ahi hiam cih pen i lungngaih phat mahmah ding kisam hi. Tua i Topa i nang le kei i kisap, i sepkhak ahih nak le i Topa lungkim ding na na hi. Tuni-in i tuhi Mary nuntakna sungah i et tak ciangin ah, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin ama nasep kikhawlsak lo ding hi ci hi. Ute naute, tuni-in Topa in nang le kei na hong sepsak pen bang ahi hiam? Topa in kisam a sak bang ahi hiam ci a tampi in gen to lai hi lehang, Topa in nang le kei kisap hong sak pen kibang zong kibang thei ding a, kibang lo zong kibang lo thei ding hi. A tuam tek zong hong hi thei ding hi. Pawlkhat a dingin ah, Topa kisapsakna pen hi na, piakkhiatna a kisam a sakna zong om kha ding hi. Pawlkhat a dingin thungen ding a kisapsakna zong om kha ding hi. Pawlkhat a dingin ah, Pasian kammal lungngaihna zong kisap a sak khana zong om ding hi. Pawlkhat a ding a leitung ci le sa nasep ngiat ding kisap hong sak khakna zong om thei kha mai ding hi. I kisap mi khat tek i hih manin, mihing khat tek i hih manin ah, nang kisap, kei kisap pen zong kibang thei a, zong kibang lo thei hi. Ahi zongin tua kawmkal panin ah nang le kei i kisap hong sak, Pasian i kisap hong sak bangci tel theih ding i hi hiam ci-in ah ngaihsun hi lehang, kua kiangah dot ding hi lo a, Topa aw, ka kisap bang ahi hiam ci-in lungngai in i Topa kiangah thu ngenin, kei a dingin bang sem dingin kisamsa na hi hiam? Tua nangma i kisap nong sak na ka sem nuam hi, ci ding hi hang. Tua ci-in ah i Topa kammalte simin ah i Topa kiangah thu ngen ding hi hang ci-in ah tuni-in ah i kigen nuam hi. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, khatvei kei mahmah panin ah kipan hi le, ki-en hi lehang, mihing ngaihsutna tawh buai kisa mahmah in, ei le ei na leng zong sem zo kisa in, piakhia zo kisa in, hih zo kisa in, hih thei kisa in i om hun tam veipi om hi. Ute naute, tuate lungngai kik hi lehang, I Topan kisam a sa tam? I Topan Martha bangin ah Mary pen a kisamna sem ahi hi, nang pen na lunghimawhna tam hi, hong ci ziau kha tam ci-in ah ka lungsim ah ka koih hi. Tua ahih manin ah Topa aw, kei a dingin ah a kisam thu, a kisam nong sakte bek ka sem nuam hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawkin ah i ki-ap ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tu laitak hun pen hun hoih lo, hun sia hun ahih manin, dena i Lai Siangtho sinna ah bang ci hiam ci-in, tu hun pen bang hun ahi hiam ci-in na thei uh hi. Tua ahih manin na khanglo un, khua na phawk un ci hi. Na khanlawh ding uh hun ta hi, khua na phawk uh hun ta hi ci mawk hi. Ute naute, a nuai-a simsuk lai leng bang ci mawk hiam cih leh, zan khuamial bei dek ta a, sun khua vak hong tung dek ta hi. Khuamial sungah gamtatnate khawlin khuavak sunga na zatte zamta uh, zamta ni. Sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Kidal nadingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un, ci-in ah a nuai-ah na kigelh lai hi. Hih Lai Siangtho zong i et tak ciangin Sawltak Paul in ah Rome khua-a thu um mi Khristiante kiangah a khak, a gamtat zia ding uh, a kampau zia ding uh, a om zia ding uh a khak Lai Siangtho mun na na hi hi. Ute naute, nang le kei thu um mi i hi hi. Tuni hin hih hun hoih lo sungah, tuni in hih hun sia sungah mi tampi tak dipkua in, mi tampi tak linglawng in, mi tampi tak hanmual ah hong paisan ziahziah in om hi. Ka ngaihsut tak ciangin ah, keima ngaihsut in ka om muan in bang ngaihsun ka hi hiam cih leh, hih mite hanmual hong liaksan ziahziah ka muh tak ciang, hih mite aw, Jesu Honpa Ngumpa a sang khin ahi tam aw, ahih kei leh a sang nai lo a paipai ahi mawk tam aw, ci-in ah ka dip a kua mahmah hi. Ute naute, ka ngaihsut ciangin, keima ngaihsutna mawkmawk in ah bang ngaihsun ka hi hiam cih leh, Pasian in a bawlsa mite pen hihte it lo maw le ci-in ah ka ngaihsut hun na leng zong hong om thei mawk kha mawk hi. Tua ahih manin hih peuhmah i Topa in na khempeuh thei kha lo ahi hiam cih dongin ah ngaihsun kha mawk hi. I Topa hihte mu lo ahi tam uh cih khawngin ah i lungsim ah kingaihsun thei kha. Hih peuhmah lo hi, ute naute. Lai Siangtho Late nambat 139 na sung, mun khempeuh ah Pasian om hi, ci-in ah na na kigelh hi. Late nambat 139 sim ding hi hang. Late nambat 139 na, tang nihna ah bang na ci mawk hiam cih leh, nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate ngamlapi pek panin na thei hi, ci-in ah na kigelh hi. Tua bek tham loin ah tang giatna sim hi lehang, vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om ding a, leinuai misite ngamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah zong nang na om veve ding hi, ci hi. Mun khempeuh ah i Topa a om hi. Ahi zongin i Topa pen mun khempeuh ah om a, ahi zongin ah nang le kei in ah i Topa ompihna, i Topa i hong itna, i Topa hong hehpihna, i Topa hong taisak lo a i ngei a om ngingenate phawk a, muang a, tel a, i up ding a kisam bek a na hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ka gen nop thu in ah, nambat khatna, thumanna. Thumanna i cih teh, hih i thuman hangin na tampi tak a na kisem le mite a ding thupha ahihna i gensa mah bangin, nungkal sungin thawhkikna siapa in ah tampi tak hong gen khin hi. Hih thawhkiknate i et tak ciangin zong i Topa Jesu in ah a Pa Pasian thu a manna i mu thei hi. Pa aw, nang deihna bang hi ta hen, kei deihna bang hi lo, nang deihna bang hi ta hen, a ci ngiungiu i Jesu ahi hi. Eite hong tankhia Jesu ahi hi tua. Tua ahih manin i Jesu in ah hong tankhia, eite hong gumkhia Jesu in a Pa Pasian thu mang ngiungiu in a om hang, a omna hangin tuni-in nang le kei mawh nei loin sihna hell sung panin ah hong honkhia in ah tawntung nuntakna ah hong kha i Topa, eite hong gumkhia i Topa Jesu a na hi hi. Tua ahih manin nambat khatna ka gen nopna in thumanna i cih in uplohnate hi zaw loin, muanlohnate hi zaw loin, Paul in ah thu um mi Khristiante kiangah, Rome khua a thu um mi Khristiante kiangah na gamtat zia ding uh hih bang ahi hi ci-in ah a gelhna ah hong uk kumpite thu na mang un a cih ahih manin tuni nang le kei thu um mi i hi hi. Hihte pen i nuntak sung i zuih ding ahih manin hih i zuihna tuni in zong i zuihna hangin ah hih bangin ah lai panin ah a kikhawm i hih manin tuni zong i kikhopnate in zong i thu upnate a khanna le i thu upnate a kilakkhiatna hi zaw hi ci-in ah nambat khatna ka gen nuam hi. Nambat nihna, Topa na khempeuh thei-in, Topa na khempeuh telin, Topa nang le kei a dingin ah hong gelsak thute ei theih zawh, ei tel zawh hi lo a, ahi zongin ah a siam peuhmah thu um mi nang le kei a ding hong gelsak lo hi ci-in ah nambat nihna ah i genna in ah tuni in hih bangin ah hun i ngahte zong i Topan nang le kei a ding a hoih pen hong gelsak hi cih pen telin ah i kha muangin Topan kei a ding hong gelsakna ding si ngei lo hi ci-in ah i tel ding lungmuang mahmah in ah i om i inn ah i pasal tawh, i tate tawh, i zite tawh i om litletna in Topan kei a ding a hoih hong gelsak hi ta a maw ci-in ah phawk in ah Topa tungah lungdam pohpoh ding bek na na hi mawk hi. Nang le kei a dingin a si a ngel hi lo, hong tel sitset i Pasian in i mailam i kalsuan nading khempeuh zong Topa umin Topa a muang mite pen lau nading a om het lo. I mailam kalsuan nading, i nek ding, i silh ding, i ten ding khempeuh hong sik lo ding, hong tel lo ding hi cih pen dena Matthai a lian 10 a neu 3na ah i lu tunga samzang na leng zong hong ciaptehsak i Pasian in tuni in nang hong koih thong peuhmah lo ding, kei hong koih thong peuhmah lo ding, hong cing ding hi. Mi gilo sa gilote sung pan ahi zongin, natna satnate sung pan ahi zongin ah, dimkot patauhnate sung pan hian Topa nang hong kem ding hi. Nang hong kem dingin ah na ngei a om nginge hi. Nang a dingin ah a sia ngel het ngei het lo hi ci-in ah nambat nihna ah i kiphawksak nuam hi. Nambat thumna ah dena i gensa ahi. Nambat thumna, hih hun sungah na neih lai, na hun neih sungah a beisa hunte kilak kik thei nawn lo hi, ute naute. Tua na om tua laitak hun panin ah hong pai ding hun sungah Topan kei a dingin ah, nang a dingin ah bang kisam a sa hi hiam? Topa kisapsak a sem thei dingin ah hong deih hi hi. Topa in ah Mary in a kisamna sem ahih manin amah a kikhawlsak lo ding hi ci-in ah a ngen mah bangin, tuni ute naute, nang le kei in ah i Topan ei kisap hi zaw lo in ah, i Topa i kisap hong sak, i Topa i kisap hong sak, nang le kei i kisap hong sak i sat khak ding thupi mahmah ding hi. Tua i Topa i hong kisap hong sak i sepkhak theih nadingin, dena i gensa gen kik hi lehang, i Topa i kisap pen ei kisap hi ahi lo, i Topa kisapsak hi mawk ahih manin, i Topa kiangah, Topa aw, kei bang kisam ka hi hiam? Tua ka kisap nong sakna pen ka sem nuam hi, ci-in ah tuni-in i ki-ap hun leh, tuni-in tua i kisap pen, i sep, i kisap pen i sepkhak ding a thupi mahmah hun tomno hong hi ta hi. Tua ahih manin ute naute, mi tampi tak hun sungah, mi tampi tak sihna, kahna, hangawinate, khat le khat kikahin i lipkhapnate, khat le khat i ngaungau napi-in a kilet ngamngam lohnate hong tung ta ahih man, hih hun sungah i Lai Siangtho simna in bang hun hi ta hiam cih na thei ta uh hi ci. Bang hun hi ta ahi hiam cih ute naute thei khin hi hang. Tua ahih manin, tua thei khin ahih manin, i Topa i kisap a sak bek i sep ding thupi ta. Tua ahih manin i Topa kisap sem ding hi hang. Tua i sep theih nading i Topa mah i dong hi maw, hi lo hiam? Tua mah i Topa dong ding i hih manin ah, i Topa kiangah thu ngenin, ama kammalte lungngai ngai in, Topa aw, nangmah in kei a dingin kisap nong sak thute hong pholak in, tuate bek ka sem nuam hi, ci-in thu ngenin, Pasian kammalte lungngai khawmin, i omna ciat ah kalsuanin, Topa kiangah ki-apin, Topa, kei nangma i kisap, Mary bangin nangma i kisap na sakna ka sem nuam hi, ci-in ah lungngai in, i omna ciat patin ah, biakinn ah kikhawm thei lo in ah, hi ta mah leh i omna ciat panin i Topa mun khempeuh ah om ahih manin, lungngai in thu ngenin ki-ap in, ama kammalte simin ah, Jesu in Mary nang a kisamna a sem ahi, a cih mah bangin a kisamna a sem mimal khat kimciat i hih theih nading i Topa Pasian kiangah thu ngenin ki-apin om ding hi hang, ci-in ah tuni-in hih thu thum teng tawh kihanthawn in ah tha a la khawm i hi ding hi. Ka genkhelh le a kilawm lo kammal kong zat khak a om leh, note le Topa Pasian in mawhmaina hong pia in, a hoih sunsunte kei a kipanin a za a nga mimal khat kimciat tungah i Pa Pasian in hong ompih ngiat hen la, ama kisapsakna a sem kha mimal khat kimciat i suah nadingin i bei a Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Topa tung lungtang, ko